Oh, Jis. Ya Allah, budak ini. Tiduk tulah pacaknyo. Jis, Jis. A few moments later. Jis. Oi, budak ini, astaga. Tiduk tulah dari tadi. Oi, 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 oi. Oi. Oi, apa ni? Bangunlah. Inilah jam suhur. Kau dak nak solat apa? Oi. Oi, cepetlah, cepetlah, cepetlah. Cepetlah. Puaso. Cepet. Tidur ini ni, oi. Dari tadi tiduk. Payo, cepet, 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 cepet. Solat dulu. Ibadah, oi. Solat dulu. Zuhur, jam zuhur ni sudah. Ibadah, ibadah. Aku tahu, Jis, Jis. Tiduk tu ibadah, ye. Tiduk tu ibadah tahu, tapi dak ngelewati lima waktu juga solat. Denger dak kau? Zuhur ini sudah. Kau ingat solat tu nomor satu. Cepet, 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 cepet lah, cepet, oi. Cepet, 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 cepet. Cepet, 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 cepet. Cepet, cepet.